Direi che vam parlar de l'energy drink. A l'Occitane, lo famós tourin gascon. Lo tourin apperat també ullat, que è uno supodani verdaderament deliciós. A miei, que hi ha una tradició pellerota a l'entorn del tourin, que è servit als nobis lo matinet que segueix la nossa. Ah, parent de millor que l'endemà de resta aiat per entretenir l'eslama dos amoros, non? Amor aiat, amor encantat. Uf! E aquella tradició que s'è espandida tot o mena de taulejada de resta. A la fi, los darrers de pe que van desrebellar los més corajos per us servir lo tourin a duros improbables. Sono les 3 du matí. Que portam lo tourin. Descampas-me d'aquí o que dormissi le pica. Tem primer causixès de bons amics, și comic conscients. E puis, los bons ingredients. Ets vassalai din lo greix a medio fec. Apessați harină, aigă sau pebre e au fremit pendent 20 minutos. Apessați apres la glariu sen deixar de tornejar. Uitați los menjaus que botaràs din la sopa teva. Recauhați-lo tot, sense avorrir, de crostets, e su que vos podeu servir. Coperò de bun ha. Sabrot, ale. Al dissats.